Бүгүн 90-ню хүрбе бир күне бенинденник биги устар бөлөк жакускай коратта хагар бар. Жатай бөлөгөр келен олоробут манна билген уантан тахсаты инча кихи олорор онуха жатайдар олорор слобиялардын тупсарандар сатабыллах табыгастах жерлер тутталлары бит. Антон, табыгастах жерга биги хотуру кирек бит. Олар бу маяга барамасына да? Хо, кулели хиджабыт. А, хөптү. Ага, биги хотуру табыгастах жерга кирен Кайда олороларын билсек бит, көрсек бит, анан бенит да бирге болун, которке менен колбанык бут. Өте кәндің күнді көрәтчім, бүгін әме бір өле верәк неделетін бастықы күні әтенгі түміктенің әрерінің әйіқа ұғырды болын. Отты бүгінгі күн үтін әйіге түміктен әрер болықтақыт, күндағы түміктен өміртәңгі кейінгі халыққа олырар күнді көрәтчілер бәр әйіқа. Иңімтелің менеге сағылығы бағыры бұтуанна, бүгін 90-ні сөрбе біріс күне бенеденник бүкін әйеқа үтіге үтіге түміктен болырғар бағыры бұтуанны бігі бері бітін, бері көте көрір күтігер үңірам. Күнді көрәтшілер бәрі сөтігіл үтікеғінен әғарды болын, деп онына бігігі туы қамдығынен басықытын соңынан бұтығар үктен әбет. Ол күрдің бігігі Илдархан Айсен Николаев социалның сетімге самы көқтәуғын білетәтілерден. Бүгінгі күнге әлбәқ социалның сетімге тонсурен тұрардақтыр ол күрдің Чорный Куптен бұл социалның инновация кейіне. Ұғық әлігіне 11 субъегін бағылықтарын барыларын, бұл сетімге бағыларын, соқтарын ұрытан аналистан көрділер. Оны аңбастықы күнге әлбәқ кеге сұрытатшылақ ден бігігі Илдархамыт Айсен Николаевы білетәтілер. Маңны көрбеттерінің 11 субъекттің сәттері бағылық социалның сетімін алыр өрібет, онтың самай отто бастыңдарынан әпіпі көрдіктіғы ғонты хинча сұрытатшылағынан енікі көңі Айсен Николаев тағысты. Онтың кенігеннеттен қабарысқы күрай бағылыға Сергей Фургал ағу ғонекі ті хинча сұрытатшылағы болан әме екіс местілі, онтың үхіс местіға Бурятия Республикатын бағылыға Алексей Циденов бейінекі ті хинча сұрытатшылағынан үхіс местіға тағысты. Онна, манна, бұ туғыр еттенден ұғылдары, еттенден бұ тұғы береғі, оны бігігі бұ кейін екітті сібәстіңі сұрытты бұд. Социалның инновация кейінің директор Юрий Коломейцев бігігі телепионінен бұ құрдық еттенерді. Оны жа істеғыңыра. В рамках проведенного исследования были проанализированы аккаунты 11 губернаторов Дальнего Востока в 5 популярных социальных сетях. Это Facebook, Instagram, ВКонтакте, Twitter, Одноклассники. Общий рейтинг складывался из суммарной аудитории подписчиков этих аккаунтов. Целью рейтинга являлось выявление наиболее подкованных в общении с избирателем губернаторов. Как известно, в настоящее время в Кремле рассматривают инициативу, обязывающую глав регионов вести диалоги с населением через социальные сети и даже формировать CMM отделы. А это связано, в свою очередь, с негативом в ходе сентябрьских выборов в Приморье и Хабаровском крае, который выливался в том числе в интернет-пространстве. И в связи с тем, что власти на тот момент не находились в социальных сетях, практически отсутствовали, негатив отработать было невозможно. Примечательно, что у нас есть два победителя. Это Николаев и Фургал, которые выиграли свои выборы с огромным отрывом, я считаю. И Николаев это одержал победу в первом туре, а Фургал во втором. Они оба присутствуют в соцсетях, и простой гражданин наблюдал за ними и легко мог влиться в политический процесс, задавая вопросы, поддерживая или наоборот, порекая какие-то там определенные действия. Пока еще на данный момент невозможно считать социальные сети первоисточником политической борьбы за власть, но это источник формирования своего собственного мнения, это источник общения с населением, это возможность работать в два, а то и в три раза лучше.
Ата кардиктаны бу социальный сетим ден үлене хамдаһы турунурга эмие бир улахан көһү күз болар. Бу нэхилини кытырыттан алтыы болар буллага. Ол иһин бу биһигилдер хаммыт Айсен Николаев бу манны курдук. Жону кытыры чугастык алтыыра мен саны ихпер үлага хамдас кулахан көдүстэх болу. Салгыттын аны сунтар лугугар кирестэх тен нэхилекке галкы ден соғыру дойду көтөрө келен кысты сылжарын туһунан эмие Джон Серге элбэхте сэңэрэ онны керахси хитте бу манны биһиги ме хаяндагыны сибиаскы таксыха демет эрием билистибит кирестэхне хелиг олохтогы Сергей Максимов телге хатигар сылгыларын көтөрө тебистенге хэлжарыбит же бу кайдак тогы манны келен халбытын бу галкы ден тун турактыр бистерин устарын бистерин устара буллага же нухаттан бу кахандагыны саха эригер аякты да келер олох келбетте деген тиха конусу болары болан келен кысты хэлжар аны бияка видео Уттылар. Көрөң ра? Аста. Дебилеген аны салгы барабыт таттылуғын устаттан хилегер алдын үрүс таңнан уу халыен тағыс цывытын эме үгіс жон бу соғуе көрді. Обсенің тоға бу маннық болары ген әлбәк кехе интерехерге әте. Манна хорохтор хурияларына экспертизаға уу барар орды тілілер, экологтар тоға кәлбәттері ген италлар. Онна бу маннық тоға тақсы бұтын біләрі. Олық тақтыр бұл маңның әлбәқ өкелеті олық садақ тенетелері бұл. Оның біләрі бүйегі ұстатты нәхілеген бағылыға Владимир Юрьевичқа, Борисов, Владимир Борисовқа. Тағысты бұл, оның кенегетті сөйбәсі қақсайын. Владимир Юрьевич, өте өке әне. Түйек әне. Жәр Владимир Юрьевич, бұл сылақсы маңның болар қартына ден әтеген, ете өте бұйыл тоғырын аға әлбәқ болып Bu kaçtı aldı ne ve şimdi emiske takoriyer kırıyor. Çiçeğe sitleri de sürükü kühüler buduluyor. Burunlu, burunlu sitleri gel. Şike sıkıldı. Aldı ne işte. Tamakta, nukçılıkta telekat diye atırır. O şike cımıttan sonra var olukhan bolar, sonra var arıkta kırı bolar. Mesela da kırılan olur yiyemse. Kurmutun sıkıca dön bilerler. O evlindağına tanınan söp. İçik üstü Masabka takımız video bir hekin elektron arayı Allah'a üretilir gençlikte var. Şike gamarını örüp sütü koduna katılır. Nijni Tatinski perekayetine sorulmasıdır. Çok da ulaşan sensasiye olmadan hadi sana bir hekin olup da alacaklar. Tehel bağı vannak tehel ulaşan ne kalbiti içi uta? Taksı bu değil? Eti tam makar eder. Ha, o kendileri tam makar eder diyen. Kanada da kalıp batı. Kanada da olmadı. Kalıp batı. O da tanının hep ukellerine kırdık. Doktu kuttala hoğuk diyen. Tüm uzun ayımlık bir kalar. Örüşke aldın evi ağa hüylükte atı buduluyor. Hüylüküle perikatlar gini taksa atacak. Atı bu uçun ekspertize ağı gıtı kadilere bitti. Etin ne hüylükte hanı gıtı? Ey, otun... Bilmedim otun bir kanı pastayımla ne hikaye tarımlık. Doktağınınlık. Сәбетшіңе, Владимир Юрьевич, бұл құрды телепенден хетінер біккер мақтына бұд. Сәтігелері бағыр бұд. Де білеген бігігі беребетен салғы бұд, онына бүйінгі бігігі кепсетер темеуі жатты херігер олық ұйгутын топсары, толыры қатшылақ жерлері тұту, онына бұл уаққа көске әтіргілі телебірі барыстақ оңырғы көжістіқ оңырғы дейін бігігі меттік істеқ бұл, онтағына олық жаға құмналы қағыстылатын министерстветіттен бігі қамие ғылжеттер кәлінлер бұл кейін ететі сетімге қолбағығын рас ұнан нәхілегінелі қолынды қатшы тұғынантын кепсеттек біт, оныққа егі етілақ болаққатыны бігі қаяндағыны сұрыйын ағыз 914-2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 -
биһиги студия бүтүн мемера бу манна тереңит бягат эмес налар гытын итылар гытын берерин деген аңрабыт. Жаваны билеген биһиги бу хатыртын уанчы футболла болар аха бу сыл усаты хеге бары бетке билет намулуугар элбэг хатчыны көжү үстәктүк туханыга уанна вату көһү осенин бу хадара энергия экономиялырга ден чылтыха бу маннык желери эксперимент бухтан туптыра университет өттүттен олон онун биги бу тухан университетке хаддык тух төмүк бары осенин биле хаддык улели турары ол тухан бүгүн биха Хотулулинге федеральный университет инженерно-технический институт онда центра преподавателлер кафедра хеви дисейдрекеллер Альберт Кардашевский на Егор Славучков. Тебе гаса судья Кирилл. Эдерден. Тюкина. Тюкина. Он и Кирилл, он и Кирилл. Тюкина. Он был пастор.
Эти картик биехи картик этотен все санатан ахкара. Бу намгату тулу бидже усадан тулу тен села суругат ухате. Тут села суруга буллана басадан туран экспериментальная жена тамда. Бу тегригер буллана жене кадах тут ухкаве энергетичина жена чолитака. То есть холор. А тут вотун кюхин булла. Вот глахан вотун кюхин оттун. Та глаш оттугер булла хаме главное хэв. Бу хакаригер тиус словия бару билат улихим буллана хаме лахан экономия хаме баккатче. Усадан глах катче говорш. Именно летишь того так. Полата газ гагнетун. Гагнетун, ага. Именно. Бо холоро те бару блягате. Те херига брата мазделер, ишулера. Хеб маздел улана секрет бота холор энергетичный сутунен туга показатель лох караки. Нато холор. Бо лигин биеха бо тас менди менна джелер баллади. Олорго гитте тегнета ка уштёт тугул туга карак. Олихим булана бо те херигер манник. Кихи тутун сеп манник жерлерин урукка хеп манник ханга материаллар бааллар диен аны көрдөрө жоңго көрдөрү унда булааны бейбит булааны эми үйрөтүй быхитан алуу же материаллар пена бетон эти то дегенден каркасына деген келер эти жерлер то есть мас каркас бирин эми билягат тегерге колбура тутуу материал алок кырымчык окта дей кайын колбура кихи тутунар маха дагыны битенерер ол эми билин колбура каркасына тутуулар кеңдик тарканыктар деген бүгүн ондон то каркасына же утеплитель будет на тоганылган материалдар эме көрүнө аз болот. Бейпине бетон. Ол жана олорго кайдага эти материалдар. Кайдак тем билген бу ошол болду болу же? Ошол болу элек. Беги 11 жылга дөгөр төсөм үлөлөш бүтпүт. Ондон 12 жылга мана күз жекил бите. 13 жылга күз жекил эти дүз жекил бите. Ондон отделочный материалдар аракетин атын бастыгы жерлер опыттарынан көрөм бит, температураларын көрөм бит. Ага немалар ага жолушун материалдар. Ото холоро те биле кихи таз жага тыймат тилер мас жай кихи халгын да шуга ден холоро телерди. Ати тинлик жага да. Тети халгын бары бехе жигинен тоқ кылады. Еще вентиляция бар булукта. Ханык бар, аны күн иманын тутулар жерлер, эти холоро эффективный утеплительдер тоганар жерлер. Кинлер хаяндаганы вентиляцияланыктар. Эти беги, ага, былыргылы холобура беги форточка оңорго куруп каттан, маска быганда да. Онтон билеген холобура аны утеплители туганар булак обязательно аян на вентиляция бар булакта. Бүгүн эти аппа аны эти эги туп жетер олор бу кихе кариен билсе хараттым. Сена кайдага ген хеп. Кени буллаганы тын үшүгө ген оло бегети кетер, ул биле уокка во бакка холор биги күсүн газка экономиялап утуп жа. Аңарда скыгын устата жердин 5 градуска булла кенлер эгге балтырар тынчы келип. Аны га. Таамай тым деген. Кече саамы сүрүн сылбыт отта сеппи кубуп лабат. Анту на самом деле биги основной сылбыт кен жоңго көдүрөк. Колбура манда таңга немалар баллар, манда технологиялар баллар ден, манда материаллар баллар ден, мына биеми билебит, ага жоно колбура бейте тутан кабан. Олорон этергел бетине накандын билдегана бийде итегайер. Би реклама кентен кестивитен салгыкпы доктор эренкелерге белем болом тедүнике тутагыз тоган сетте. Биги сөтү үлүтөкөнү көнөгөрөчүлөр бит кестивитигер үктөнө бит оны жерден ике тутагыз болгон сетте студияга эренкеленги багыт кетилер кетин бериң онна WhatsApp кеме бериң жана карап. Кеч бассаң туран намдар бүтүн түмтен кебекка. Хулура эти жага биги сүрүн сылбыт газка во бакка вокка. Э вокка во бакка. Вокка во бакка. Ну битиге. Отопление түтүү. Экономия болохта эте. Бастыгы сүрүн сылбыт ке. Но те хулура бу аспасылыгы үйрөтүн көрөгүлөхө экономия бар. Беги сылбыт сорукут тен тоқтен ете. Жон же тутталар эгер бастыкы бу хебилин уран берер хачаларына апаккар кеники эксплуатация кынатын агаларын токуйдулар. Колор бир же кылга 9-10 тенчен төлөйлөр кинлер. Бир же газтаргер. Газтаргер. Ал газтар улааны ас астыйларгер, эки уулардын оролору уна халастаргер бар. Антон колор обычный мас тени кытатын нарака мас те хорогор хорок мас телер эгенди гун тенчен төлөйлөр газка. Кини көгүн устата. Кини көгүн хыл устата. Тоос бир хыл устата. Ага. Мында көрөчүлөр бит айталар, хетте да агыста же төһө болору ондан кантан биз сек көһө дейбит. Материал тогуна сели кепсилдер болдур дейбит. Ага. Онто билсер хет киттен билден туруп бехе университетке келем билсе хетенен. Бехе университетке бор башка жөнгө хөбөлөн амалан беребит. Кайтак материалына, кайтак неманан туганда канадан эйден. Онто бастыгынан көрө бит деген кандык районга кандык нелекке кендер туттарын алдырын. Кандык материал барын билебит, кандык технология барын эмеке сен береп деген. Так это дагыстак бийи технология бирна каркасына болор булана квадратный метр это күндө инженер катаго комуникация чыгат.
тут фундамент, тут там надежный материал, тут. А мне нравится вопрос этих бисе. Хорошо, с того я на этот самый чем три ахан не день. Когда ты бывал с полтора не три урока. То хорошо с того. Хорошо с того, блин, то гнулар материала бех, то не мне тергил ханы гуяля ханы кори ханы да улай. Ты блин, бех ки полистирол то ганах тур хорошо с того на уроллар гарда. Он кем перу бахара тут мен ведь мен кори блаха ведь. Катан калар полистирол. Катан калар бы глир. То мне ханы бунан ханы бар айлха материала булта. Эти вигулы бито мы бордеры да волон гли не дахо, враки не лохамбати был ёмкостях, то есть не глаз не шуди тутар, то не шуди тутар. Материал хох не ярхол вра борно кутул, бедан отдук, а так был чуга серкин хол вра материал доступный был вар главное, мяны бы минеральные вата кине, а мы то. Хол вра эти тутар делерги то чего на эти тут тулуб делерги кордахо, кине тохта хананда салгун тахарбат ол мостате метин не кирсерде. Ага, технология та была она тон энергетичная дети термос был тахтем была. Оно комплексное, то уле онголлар, а то утеплители на ланкордохана была она именно хептая баста материала онголлок тахтар, и кинам была она узеллара, бу утеплитель урулла хире стык тара халур, и стены нам ханам муннук тара барата хепке онголлок тах. Халур, джон эти базарты тут таллар, минеральные ваты тут таллар деревня ага. Гамбаран, ол же харам оста халур тут таллар. Сыга ураннар халур, ол барау качалар мэнэ валалар. Туст, делер хим би тустымны, доктора тугам лэшпэ. Халур, технологияны мэ билик ханады, хадда хурару, утеплители хадда хай монтаж тэрин. Манна буллана, бу пенополистирол хлыйдагана даттах пары тахарар дилдар, дичи хайдагай дилдар. Эти хлыйдагана работах, кене вообще эксплуатация тэн кэмир. Каралан хембир разложение аппаратура, то есть кинесу. Хембир тахарар, да? Хембир тахарар. Оли хан холовра ханник бар материалы, кинесу войство тен көрен табату ханы ханады. Холовра полистиролын мостанны гретар болар булаваны, дюттен стяжка бар болар булаваны, кине кутталы кетчир. Антон холовра кине бу мас мостанны гар холовра гретар болар булаваны, кутталы бден латан тақар булаваны, джайарымия латан тақар, куаханник джайарым. Так эти бу Егор опетен кутдук холовра джон в основном белеген нар стенетін рекрюхатыр джекен. Вести не видим бумаг, чего не хватает, ну-ка не хватает, Антон. Вехает лирый ролан нархолора, ухан ты материфик, как у талдарон нам дам бехлер. Ну то бехвары были вид физика, как он никий убарти, вехает ахатрар, олен холора, эти вехене не хитики тахатрар был дан, вести не это да халам болон, то это халас болон. Барта тахатрар уже то халала. А чё хадах полтая холора джебит убите? Ну то олен до специальная бехха спывар, свод правил один, снип тепловая защита зданий один, он до бехки лором расчет лором берет тахим холора. Кинер қандық утеплитель бәйлері талан ұлбыттарына бекенерге құлғыра. Қалынға бұлғы ұлықтақ, стегі ұлық ұлықтақ, изоляциятын ұлық ұлықтақ, ұлық ұлық ұлықтақ дейді. Ұлғын хим бір әтір бұлақ әтті құлғыра, бұл материал үшігей, кейдір өтір құсылтың ұлық, бұл материал басса? Да, бекен қандық бар материал құлғыра пірділ Әйген ұлау үші дүбілелер, әйген әйме үші дүбілелер әбіт. Қалубыра, әйте аналиста ағын түмігінен қайдық әбіті, бұл білген эксперимент қайдық барын ерің өсе? Аттан білген үші дүй олар олар. Қараки, конечно, нюанстар бағалар әделкі әнәттігер. Әделкі әнәттігер қалубыр. Аға қалубыр бұла бігей комплексіна Он там септиктах полностью благоустроенный делает, те калорите паны, глянете бастыга благоустроенный делает. Холбата. Ник энергетичная день, ник день делает результат был лаха на хемии баратен бигем лоханада. То есть инженер когда мар был лохтах, тут у материала хептах, тут у лохтах халур. Эти же жатайга мигур букут, ник день. О, жатайга была бигем лохбата, по биге была она бевит, бу ученый дар бухир нам была она бевит, магистр дар бутен дипломный. Студент бүтін, ете енік бұл ғаңа технологиянан тұтылар дейлерге ұлағына қаяндағына қайы бұты сұйыр ауыт. Үйретен көрің күні, үйретен керің күні. Тұғайдар ол дейлер проектінің мұңғылдарлар бұла. Онтан бігі ол проектке әпті бәрді ұқықты ден чинчей бұт. Манна меға, мен корреспондент мүте Екатерина Эверстова жатай ғатейді. Сәп, оны білген қолбаның бұға қолбаның дәлі дәлі көріңіз, дәлі оны бастан көрі түйіңіңір, онтан көрістегі бітін. О, кенеттен түмі күрдіңің ұрық. Дәрі, қайте барғын дұ? Үтекенің үтекенің өссі түгіл бігі Матрина Петровна Павлова жетер кирен тұрабыд. Матрина Петровна үтекенің? Үтекенің бар әдетігі. Бұ табығастақ, сатабыллақ, жиағалар бұқыт қағысылы болды? Үс көңімін кісті бін. Үсіл болы бұ, жет ұтылы бұ да. Жет ұруға қайдағы? Жет ұруға жүгай.
астанабын. Сөп, кини тугунан табыгастағай бүджет? Бізді көрәчілер бітер бағалысты кепсенду? Туақ, ичігес, бапервых, онна валлана ұрас, онна туақ дейкпін. А то кварплаты тугар түгі? Кварплаты тугар мала чап-чак бұғылақ. Қағы түлігіні? Илгі? Те түйек кәті ер. Түйет түгі чат ер. Ете қас кейі пропискалағар? Түйет кейі пропискалағ. Уат түнінген нем бар әті білгі. Жәрі көпсәрі мұнны ән радиаторғын күгін қолбаба тәбіккен? Күгін етейді бәрден емден арақтар бүтім. Арақ бүттірі. Оның олағына мостым ғылас тен көпсәтін дей? Мостым олағына түгіретті ғылас маңнық. Форточкаған ағас қыстатаған? Форточкаған ағас қыстатаған? Күні бұға форточкаған мәнігі ағас тұрар. Бейін градусқа кітті? Да. Түйінің батса ағас. Хаманнық. Сөп, аны тұрған электрошетчік күт әме жейгер бары бітті? Дәрі бары қара? Күніс күтін тұс-тұс бақырдырар. Жиғар оларың ғым манна? Көрігін тақыбаққа манна түйінін күнігін көддірір. Бәді автоматынан қолбанар да? Автоматынан қолбанар. Оны оғылыр ұсталар, мен хата баппын мәні. Матырдың бітірің өсі вентиляциялақ, оның салғына ұрас тегін кепсе әлді, көддір өққара жаңы мұтығар? Вентиляциялары үшіге үшкелдің бәлейдер. Бұ, анныра түттен халғын кейірер, хүрін халғын. Бұ балағына обарар халғыны. Оның ұра салғыны? Ұра салғыны. Ән ағыған алты... Ағыған алтыбын туал бұтым, ақсыныға. Оның білер болағын, салғын қайдаған еген? Да білен, оның балағына қайдары халғыны құраны, туақ бұл освежетел болды. Облажынетел? Облажынетел. Мұдырыны Петровна, өттін ән манна алтығын алты сыллақтан олырыбын дейтін, бұдеке барық қара кәл кеңсірге. Аға, онында манна ән жатайға олырыңғын, жатай қайда олатырын ұқарыққынан көрді оған дей. Да, оны бейкелер бітегір өттін туақ хақаларыңен өттайына ғаяға тілер. Өнте хақағы ғала бар әді. Білігін ақсанын да білбәппін. Әлбәтілер, ұруянтан кәлелер. Оны Нәлінетін ғаулатты. Олаты мұнны олыр ұрсылғы үшей болын істәді? Олыр ұрсылғы үшей, оны туақ квартира ғыныта тәп-тәкі көратты ағыр. Чағынай желер түхөл бақты тұллалары? Чағынай желер хуақ мұнны, ол бөлігі ғыратша тұтылы баттар. Күтігір әте туаққа саталғын ғын тұтталар. Бұ ғаңыр үйен ағылынна дете جت ساتا این. بله من اون تیچتان دخسه که یالور دیل دی. اینکه اگر قصد تیچ که یبارت دی. بیست پولرد بیست تیچ پولردو. اون تنر اردک پولو نکات. یا توش نبیل باتی منو. اسکولالر باالر جت ساتر باالر. اون نگار که هنگا ودا پروت کتیل لیاری تورا ری بی. که هنگا ودا پروت تیل لی تورا. آها. اون نا توخ. ایکس Үккіс ұскола бейкел біппікен арылы бұта. Үккіс сіредіне ұшкола. Манна сіредіне ұшкола басымелетке бар әті. Білген сіредіне ұшкола. Матрина Петровна, ұнтым бұ және хеге тұғы әрге жән программанын ұлбы күтті? Аға. ұлбыттара олар. Тұғы патсыны ұспараннар. Сөп, Матрина Петровна, еқа әтенге олығы бағара бұт? Әжуғы. Андрей Рукавишников. Бағы болады. Қағдыны көрділдір. Берділі ақтар кәтеріне амақтаны бұн. Жәте көрдібетті қолу бұр. Түгін түнігін арен олар бұн дейір. Ете әйе манны сұйға дейік? Қалыр сұйға дейік. Тұғайтан бас әке дейлер бұла комплексна тұтылы ұттыра. Мәне мәне мәне. Төз бұла ана класс энергетивности а класстақ жұғасын. Ақыл астақ тен үші ұйға, ғамы ұлған ақыл ас. А плюс қолыр олың бірінге. Оны ұлған әтедеға, қолыр әбі істейінтер ақалым бұтақ. Әке ұлған әсі солнышны коллекторда тұтылы ұттыра, әке ұтын оңыр ұтығар. Солнышны батареялар бағалар, освещение тұғар, например. Әте әтті де, приточный удержной механическая вентиляция бар әне. Әте әнік жәлер бұ ғақа жәрігер ұлаға яқтыр, именно жылой жәлер. Бұйықат әте обычны бұ квартираларға барта, естественно,
туалет на кухне оборож, приток кох была мелю лавет, холорки энергия была на эти проблемы там кого-то нарп, именно был административный директор будет приточно вот этой механической системы. То есть не было халгун хамса на энергия, лох кихи олорогор хеп гна омоллар. Ага. Оно было эти форточка на риеллар, эти халгун на эти бе пола на риеллар была, оно было эти не кордюм, эти отопительные приборы дорога термостаты рахохти. Либо трубодактор, либо стам бисвиттер, оно было эти или лерны на рахе ездилар. На самом деле не термостаты бабуктактор, чаки не квартира кос-кос, тугун температура, тен, радиатор бета контроль был. А что, мы тебе курды говорите, хиги холубра, келен университет, кем листах тернер, кем я хабар тут им бирал. Я бы тебе эксперименты курды брал. О, хиги холубра, келер был лах тернер, бастакана бы хиги негде кепся мире. Ханек не мана, кай так тут ухо хвин, бастакана. И кейна холубра бы хиги устрека тул лехвит, гуска ханек бригаделе балдрин белевит. Бихиги бейвит юре питу аллар бутхай тулу лихи жалрани ми бильсевит. Олин холубра бихиги негде опыттах, еще и специалисты хвилям мире. Олох тургеник сеп реклама выкелле. Эрге джинсин этин тох материал на утюпляй дихла хабидевит. Эрге масса дегулар был лавана и кюкарин утюплитель тухана ханада. Бире хабнаус утюплитель, бире жесткий. И кен бире стекловатый, бире минералый. Бире карамарка, бире лохамарка. И сетты карамарка там. И сеттюттен хамнагас, та сеттюттен жесткий. Сеп бюн кален жетта кутер мақтана вуд, улаға тиер сетихлери бағарал. Мақтал. Бир реклама тохты вуд. Сегодня сюрбе бирис куда не делю куда бени денег, он не бегает, кехенье хага сефир битин салгы утан барани хвит. Бүгүн эти бирим салгун тере битим он нерендер битим курдук. Бу алак жа коммунале хайсватын министерстве диттен бехи диттер келектер диен. Бу итити сети мигар холбану расунан хатчи ту хуна бехи кеп сети хкет онан хеги итлак бу лакатна ватсап тер сүрүйүн. Агас тоосу сон тиети кюсет тон тоосу сюрбекке алтоникке. Эбетер тюрденикке отутағыз тауын сетті ден студияға бар нөмірді ақпет, онына әреңет жоқеді қытын сөйп. Мұнары ретілер көтер құрыйыл ұйқаттен мен әріні бит. Білеген білесіндерімен ол көрді бүйінгі әлжетін Сахар Республикатын олық жаға комналіні қайыстуатын министерствәтін департаментын салай әтчетін сол бі әтчі Мария Прокопьева. Мария Төкәні. Төкәні. Государственная программа вот нам обеспечение качественным жильем и обеспечение качеством предоставления жилищно-коммунальных услуг, тем программа Нардахпут. Ол программа двы планы китаинча они килтан беги и ти сети мигар, алта тинча отут кигни вело холбатут. Ити китаинча они килтан. И китаинча они килтан. Бу китаинча он асал гантан тинча тюсюс жени холбатут керинге. Ол болана беги, ол механизмы пола беги программа вот игр бегер китлиден турар. Беги Улахан были ресурсоснабжающие организации парди Губшкха, ныне объехал бывут. Ола Новолана муниципальное образование лар он на нехилене лар бу строительно-монтажный улетин Губшкха у юнар. Антон была на муниципальное образование он на нехилене вола на турба ингатюн улахтахтар материал лар. Он бу үс тох поланнар бу итти ситимге киреллер. Ол тенге... А что он олықтоқ кейі бейті түгімі тұлырды? Антон, он обычно бейіне муниципальное образование неме варачылыр. Ол тенге оланы бейіға жүзі федеральны законлар ден балдар. То есть, қаз бейді ғыл технические условия берен сөп. Ол технические условияны боланына кенлер ғубшық қаға, тенлер заявление ұрыйықтақтыр. Ол заявление формата варата сайтқа бар, ғубшық қа сайты бар. Маны бихи көрәчілер бит итәлерсе, бұ ватсабы әрен көрәбін көтелінейдері тоғы чағынайдерге берелерін дейін. Эчі қылғыр түгітілері оны тоғы неке тақтыны бейін. Антон Болана, әйті үләбіп Болана, государственно-частное партнерство дейін бар бейіға. Оны веде соглашение дәрсевет, конституционный. Олата бұ инвестор керен бәйтен қатшытынан тұтар. Он эксплуатация лирдин, хэ? Ол каринге воллана биеха, иките инча того султан бахалах, хэ? Точно теркам хо, но иките инча того султан, ити не воллана амбастан нам району кар бие келер бипит. Олата биеха блигин нам коммун теплоэнергоден телетелях бит, ол муниципальный телете,
То есть кеннер была она ол бремяга государственное имущество, на муниципальное имущество, как говорим мы, кеннер консессия вебитера. Ол тенге была она эти намга улахан модернизация артези, котельной тут улумна, и те сети мерки для дилер, касты нехеленене, ол бы рэсю кеннер уннан хачидилар. Нехеленене, нехеленене, үс нехелектары дейу, те заречные нехелектары. Ол курдук беге сё алданы вербиппит, он волана Ленская вербиппит, инник неманнан. Бу угеним волана икитыгинча он хэтты хылттан сағалатывыт, о икитыгинча он сэтты хылгы волана төт конституционное соглашение төгерстывит, ол конституционное соглашениянан блин бияха модернизация варықтағы. Білінгі тұруғаны бияха... Ол модернизация варары тұқы? Ол модернизация волана бастатан тұтан бұл оқпу деген барыта білін әргерін тұрар болады. Оны расхода бұдан бұл кәтеліне бұдан ұлатар болады. Онтан, например, модернизация орды бұттағаны бейге болағаны уже расход бұл түйіқтәк, электроэнергия бұл түйіқтәк, ден уже ол тұқтарғар консессияларғар сұрылар. Бұл манда бейгі көрәтші бұл етер. Кейін ететі сетімегер кәтек сектор оларар жайлары құл болған тұқтуыр үйден барыны қайтық бағарға дейді. Антон аннук бұлырын аннук тұқтаққа жүбіта. Ол ғынан баран білген механизмы бұлағына білінге тұрылар біле тұтылы бұл сектерге құл бағын дейін. Оны болағына ПМИ-ден программа бар бұтты дейін. Біле Министерство финансов тұғынан дейін. Олықтық тұрғыр сағындарынан тұрғыр сұр дейін. Ол программанан тұрғыр сұр тұқтыры мен құл бұқтақ бұтты дейін. Өтшіғына қолуыра ол бәе ұлықтақ түйін көңіл әхінерінен дейін ол тұрқымы керек. Ол әме керен әрпі. Банды ме еталар бұл благоустройствоға дейін ЖКХ Министерстві әтінлі үниетінан муниципалінен етерлілерге конкурс бұғытын ғыран берісіл жібіттері 4 миллионға дейін ол тұқтату өнінің неке бар болар дөделер. Ол благоустройства дейін болуына бұл емін благоустройство территории Валлады. Эти Валлады, эти Аллах. Итига он уга уока. Итига уока он тох барсвата. Бияха карачилар бик тегалар диллар он истиянгара. Алло, истебит итю кехенен. Алло. Исте итю кехенен истебит санагам бахалста. А би бо чори чорапчтан хидве. Чорапчо вахтади ен дохту он мен бо зак хаде тига вопрос бирек марал. Biarkan orang tu kaki sendal bergas kau korban terallah. Olgan mana ditekian ciri kawan terallah kaki sendal ini kanan mana mu nasosnya itu asalan ulete hidak tuh mentak tu uleli pasti keibat terus tak tak. Anu Allah nama mu setelah Allah berjeler kolabrat demi wahai berjeler. Anu kerjanya datang ini tak boleh kerjanya tak kita setor nangas kerana yang nampak antara dinda. Bukan setor nangas kerana suhuk tiada ti jika buatan temperatur itu nanti ia rezokai bungai. Bukan na bu doktor ke wasanam nasosnya tapa ni jenis nasosnya stansialer tutul luat tada. Siapa itu ni hein maktan abut itu nasos stansial tutul. Антон, бияха ГУБЖКХа ремонтная программа дейін бар. Оны болағына бұл жүріпчі филиалы еміні тұрорсан бұл исполнительный дирекция төгерер. Олеген тұғыра вопростардақ болағытын, Антон, сүрянғыт ГУБЖКХа исполнительный дирекция төгерек қытын әді. Отчығына кеннер көрек. Тұға еміні бастан технической түгін бұғар сыққанада, тұға еміні тейбеті дейін. Арас онлық тұқтар бағалар, вопростар бағалар. Олеген болағына технический бастан бұғарым барын, бейді әча насос тұрыр оққанады дейін болын әп. Олеген бұл маңы болағын непосредственно ғуып жүкіға. Бәйтігер деген бәрсі қана дейді. Әметші чөріпчі үйті керер, үшіталығы коммунальный қатшы төлемдер ағай қылағаты төлібірі сөйбеттен тақса түхіншет. Сыллағы төлібірі сөйбеттен тақса түхіншеті. Білеген уанттан тақса болан тұры. Коммунальный өңі үрі тұрда тауы коммунальный қатшыны Тен тустах, эти какие компетенции ты кибет? Какие компетенции у тебя? Субсидия или? Субсидия тут я именно тох полади.
субсидия агентства эти. Агентство это директор. Вот он, где бы раз у нелинялях полгами раз у нетердей туга на программу лаха. Какие че холубра тух программу влоги вон да хайда хуб хлахту глянем. А то было дойду президентен ураганан национальный проектор ден валар дебилин. Тохтанер бланнан нереллер оло новоллана биге региональный программа лах плохтах быт национальный проект региональный национальный проект чистая вода динде оло нгатунен боллана биеха федеральный туттен онна республика туттен катчы үккирехтах оло нгатунен биге боллана икита инчу хюрбетюет хугадылы доля населения обеспеченная качественной водой централизованной качественной водой демит Удюхтех, олата хеттон без брюхен отлети яхтех под беги, блигин тюрден халай турар республика пине тюрден брюхен. Ол показатель тюртиет битгер беги бу программага ологоран уле яхтех. Пока ол буланга вар, антой бут булана бу сил битюгер уже бигерген яхтех. О хедах бу хлахты кине ол антон нехлекке расу хатты келер булар ебитер не фильтр дертур болот. Хо, нехилекка воллана арас доктор механизмнар бар бул доктора, существующий доктор бутын реконструкциялык бутын сөп. Бар тугуди. Ага. Онна воллана нехиленелер биле уну рахырдыр биле очистной сооружениялар турарак бутын сөп. То есть арас немалар баллар. Ол доктора барата бу региональный программа керекте. Вот нам надо тюмик курдуги, там какие хонтенти. Бо мы хангалас норганеттан, и то он кого нахтурбат алжана мухоргатлар, а то он охак кстувет пойдилдар. А то эти эпитем курдук маган, рем программа на нахоллахта, губушка хакиннен, киннер оно было аннеллар. А то нола там меня хангалас филиала ол исполнительный дирекция тюрсиннада. Ага, билюттен Павловитер, вот гаражка джеттен тарифор, вот это тухка сатаридим. Тариф этот тюрьмы была на биеха государственный комитет по ценовой политике Питер. Он не чёлка хоруй бирбе. Ага. Сэбдёта толуру хатчылылах джелер дейнгэ бихиге мия бублигин хелеке толуру хатчылылах джелер оңыстан рэллер. Олох тэхэд дэрэгэр бу үлэ услубиэтын олонгорор дейлэр. Онын мин татты лухын тэрэха нэхэлэгэн олох тауға күннэй турнина биеха на хашуди видео установита, бюджетин толлор хачилла хонгусту бутну. Оно биеха кыр на хагынгра. Бихи бу 2016 лака благостройства келер мипит бейбит күспитинен. Йом каспыт балдыра тонала. Септикпит сылга, септикпитын сылга үсті оваттырабыт. Это көлтен келеннер оваролар, оваттыролар фекалып камасына. Маннык ты хиригер мадам востока хэбэбит. Тарджаттан убас паппыт. И ты тумны убут келе турар кранына. Маннык суынан таранан оларор үчугэй эбитты сиригер. Ого. Иже тарджат асыбат. Барды сылас. Сыласка сылджар. Жой бағай. Абраннывыт. Ага, биге биривит билеген рекламатов тубут, онтон курехпит. Салгы бар бит. Эти эттилер де толуру хачылылах жега хэп, эти не тух субсидия мит, тух мит барды хулыра. Ага, субсидия ол. Тух мен механизм барды чығында не жега толуру хачылылах мурогу. Льготное кредитование ден бар биеха, Алмаз Арген банк нюгі. 2016 ғынттан эти проект бутулялир. Ол нюгі биеха 295 ғыл льготный кредитка. Чоник холоврат чепчилах кредит бухет на Аллану востоку. Олысы шуге джабария бүгін кәлені джеттау кәрі хамақтына бұд. Оны тұн үлігар сетихилер бағыра бұд. Бігеге әтіргілі бұл бір самый лақан бір қайыз сала бұл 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 аджа тэхәрін айды тігар. Онан әйгі үлігат қаянда сетихилер қара болар айтта бұлдар. Самақтына бұд. Дегі кәні бағыра бұд. Дегі кәді доғаттар кәлер түйімек пәтігер газ тұғынан кәрсетек пет. Бұл білігін газ тағын сетімегер осайынан жағы оққа қайдақ ұлырықтақ бұты, қайды жаханықтақ бұты, онына ғағы қайдақ көжістақты тұғанықтақ бұты. Ол тұғынан кәлер әлжіпі кәрсетек. Дегі кілгіз рекламаға тоқты бұды.